Oi. Oi, sorry. Ah, ba kawan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, duduaklah kawan, masuak. Ah, dari ma kawan ko? Aduh, lah, ujan ko ujan, se lah payah mancari sawih ka pondok. Ah, ambo dek ujan ko, ko ambo ka bataduah kawan. Rancana ambo ka manokak sawah ko. Manokak, ya. Ah, kaba? Kaba baik, sabananyo. Payah na nampak di nagari tu. Ha. Jadi? Mancari rokok sangah se payah. Iyo. Apolai rokok sabungkuih. Sangah se payah, sangah. Ah, caro sabungkuih, sasangah se payah. Padiah, padiah. Iduik ko bana nan lapeh ji. Ba, sabiah ko ma nak mamangkua ni ko. Tapi dek ari ujan, jadi bae bataduah, jadi ujan kan lah mulai rado, lah maleh se masuak dalam sawah tu lah mulai mandingin. Awak lah tuo ko lah mulai mandingin. Aleh. Sawih lai ditokak, mun ado yang tokak. Urang nan ka ditokak ini nampak. Bagitu. Itulah rancana ka bacarito di sawih ni. Ha, a carito kawan. Cubolah. Marantau. Ha, marantau. Lah payah nah. Lah payah nah iduik kawan. Marantau. Marantau lah pakek nah. Lah pakek nah darah kawan ka marantau. Ka nagari urang. Pakek lai pakek. Ha. Cuma mangecek urang gaek ko ah, awak sorang ko payah. Laki sorang ah. Pai marantau tu, urang gaek tu. Baa caro ka mangecek tu gaek. Baa mangecek ampek mato, mintak izin tu kawan. Mintak doa restu jo urang gaek ko awak ka pai tu. Buliah awak di rantau urang tu, buliah jalan luruih se kawan. Ndak kelok jalan tibo sinan tu. Ah, tu mintak doa restu jo urang gaek ko. Ha, atau lai nyo buliah, muaso lai nyo buliah mah kawan, dek urang gaek kawan. Yo, tujuan wak elok mah, baik mah. Kecuali wak pulo kelok di nagari urang, ah, tu iyo mah. Itulah berang bana urang gaek ka wak. Kalau wak kelok di rantau urang. Kok masalah pakek, jan sampai tanyo pakek. Pakek, wak. Awak di tu, wak. Lai ado nan dek kawan. Ado lah, iyo ado dek wak. Ha, banyak saketek, eh. Ah, tu nak ngarati banyak saketek tu lah. Istilah ko, oh, anu ko kawan. Kok pakek, jan sampai tanyo pakek dek pakek, wak. Ha. Oh, lai ado. Lai ado panantian dek kawan saketek mah, kan. Harus masak bana kawan. Ko saketek-saketek, eh, dek kawan nyo. Alun banyak nah tu. Ndak makasuik itu tu, ah, makasuik kaki naik. Itu ndak kaki naik ko, ambo cuboan lo kapandaian kawan ko, kok lai ado jo nan inggok, eh, nan lamo tu. Ha. Tu mo naikan jo kaki saketek, kok lai ado panantian, eh, kawan, rupo lai ado kan. Ha, panantian, eh, kawan. Kalau masalah itu yo ndak ado, ambo ka sia ambo ka madok. Ha. Mamak kawan gin ado mah, Pak Itam. Nan dek inyo lah, lagu urang mah kawan. Iyo. Lagu silek mah lah sabuik itam dek inyo mah. Ah, cubo lah kawan gili saketek atau ampek mato kawan mangecek jo Pak Itam ko. Ah, ambo ka iyo ka pai marantau jo Pak Itam. Tapi banyak saketek, eh. Ajan jo lah ambo saketek. Sawir ngan Danang mode iyo nan adoh bana, Danang. Bana adoh, ha? Ha. Ini sadih ya. Ha. Ampiang tabayang ka pandang mulai. Ngeri ya. Ha. Ai, adoh ya sawir lah. Sia guru dulu, Pak Itam dulu tau. Iyo, lah banyak guru nan ambo turuik kawan. Jadi di rantau tu harus baguru buat saketek lah. Baguru. Banyak saketek harus ado. Paga di lamak kan, iko saketek nah. Lamak, ah, piu-piu kawan. Sila ko mailak-ilak nah, tangan urang nan lakek ka awak, ah. Gak barampek urang tu, gak baduo lalu jo di awak kan. Ha. Ha. Tu kawan. Eh, mode iko lah nasib tingga sorang. Panakan lah gadang-gadang. Banyak nan nyo mintak, banyak nan nyo tuntuik, baraja iko lah, baraja itu, nyo pai ka rantau urang. Tingga sorang kini. Lai ado sorang kini tingga. Talai ka balai guno, indak deh. Karano salabi molah lah pai marantau tu ah. Lai takana ajo awak deh. Malah sakali 2 hari, sakali 3 hari, malah sakali sabulan acuak ajo nelpon. Sorang ko nan tingga di dakek rumah, ndak mancogok. Ko kok bini cari nah. Mito, Mito, ko bini. Mito, Mito, nak aja silek tik. Ko, tu modeh. Mancogok indak? Ah, ka mapo deh. Lah kariang, lah kariang. Jan lah labek dah. Ah, ka tabik padi gitu lah. Tak siang lah, aia tak ado. Bikuah. Eh, tak kacau. Kacau. Eh, aia, aia. Ah, itam, ah. Eh, Pak Wir. Ah. Elok lah licin lah, deh. Elok, elok. Iyo, iyo. Tu matang kenek, gadang-gadang, oh, pijak ko tu. Runtuah lah matang. Ka buah. Mangapa itam ko? Ih, ko ah, caliak je sawah tu ujan ngenek lah nya. Ha. Dak kadang, dak siang je dulu ah. Jadi? Aia tak ado. Oh, no! Kama apo, kama tumbuah padi gitu. Sawah lah. Iyo. Ha. Di ma dah? Ah, tu dia ka mancari sawah tu, ka ujuang ni, sama, dia nampak paitam bubuiknyo. Nan gadang padi ka, lah gadang dah? Iyo. Nah, rancak tumbuah padi sawit ni. Iyo. Di bawah. Hah? Saya takana aja dengan bapo dulu lah. Ai, banyak saketek lah. Ha. Hah? Ha. Nah, bang bae lah. Ha. Nah. Ai, iyo. Ai, ai, banyak saketek lah. Oh, lai. Ai, tasimpan dulu kan. Yo, campur dak ado kana-kana dah. Yo bana lai ado, biar ko dak takana lai, banyak saketek lah, yo, salamo tu, ha, itulah cukup sajo. Ha, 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 ha. Hai, lai. Ha, ha, ha. Oh, iyo. Hai. Hai, iyo, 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 iyo. Banyak saketek yo, juo dilawan lah. Yo. Oh. Ini nan saganggam nan nyargiang ka muriaknyo, kalau nan sabinjek tu dah. Oi. Cari paitam dek, makan paitam, ah. Nama kah? Makan banyak. Nyo nan santiang tu. Santiang. Oh, si Buyuang. Ah, iyo, nyo ka pai marantau, rencana nyo ka mamintak anu dulu, nyo paitam tu. Ka baguru lo, mintak ajan lo, ka basilek, makan paitam tu. Pai marantau, yo? Iyo, ka pai marantau lah, susah iduik, di kampuang tu, cek. Nyo ka marantau, ka Pakanbaru, cek tu. Eh, nyo nan ka madok ka ambo? Iyo. Allahu Rabbi. Manganyo ka madok ka ambo tiok cah. Sobok jo ambo. Ha. Jerengeh. Ha. Basobok jo ambo di ma basobok, ladiang jo asahan. Iyo, iyo. Cando mapo bana ambo dek empak, eh. Ha, kini ka marantau nyo cari ambo. Iyo. Kalamaan dek inyo sae ka itu. Amuah tu doh. Patang ko, ha, nyo lalah ambo. Ha, nyo ladiang. Ha. Ambo sadiang ka sawah jo mintuo, eh. Ha. Hanyo lalah ambo jo ladiang. Ha. Nyo kecek ambo manjua arato, manjua tanah. Iyo ado ambo jua saketek kadang ko nyo, paliang barana dek pitih 50 juta nyo. Iyo. Dek barubek. Iyo. Ha, untuak barubek sasangok mah. Pamasan cincin. Oh. Nyo lalai jo ladiang mintak jatah ge. Adiak e ka baralek lo dah, untuak dana tu. Yo, tu ka bajua banyak saketek e. Yo, banyak lah pitih kalua nyo tu ah. Lalah iyo jo ladiang bagi jo dek karano apo mah. Nyo kompor-kompor izin tu urang taruih. Oh, itu. Ah, itu nah, tu kompor tajadi itu. Dulu nyo lah banyak bacarito jo ambo tang. Kalau dulu, kalau nyo patuik darah mudo, mah, iyo bamacam. Iyo, masih, darah masih sadang namuah lo. Yo. Ha, nyo ABG mungkin dek, anu-anu, dek bakawan-kawan yo ko. Ha, jadi, yo lah, kok mamak nyo lalah, kok iko nyo anu, kok pariuk nyo baliak ni kan. Ha, bamacam lah. Kini lah sadar yo kan, nyo ngecek yo. Lah sadar bana emang ngecek yo. Nyo ka manuruik ikam, nyo ka pai marantau, banyak saketek, nyo ka baraja lo saketek tu, ah. Nyo kan dek itu lah. Ha. Lah kapan ari kini tibo takana nan bana jak dulu yo aja nyo. Ndak manggarati. Lari angok tu nan bapaturuik ni. Ha. Alah. Wah, iyo panakan awak, eh. Iyo tu cancang aluh-aluh nyo tu, tu dayak ke kua. Ha. Panakan itam tu cik urang nyo. Baa cik awak lah nyo panakan awak. Di pangan. Dianyuk nyo sorang tu nyo. Iyo. Umua lah batambah jo. Anu itu, wawasan itu lah baganti jo tantang anu tu. tu lah mulai dewasa. Jadi nyo lah pakek nah nyo untuk marantau tu manuruik Pak Itam. Kecek e di kampuang ko lah susah. Untuk anu se susah je. Untuk mancari rokok sangah se susah je. Ha, lebih baik ambo barangkek ka rantau urang, kawan je. Kecek e ambo. Ko lah mulai tabik padi Pak Itam, Pak Itam. Yo, mulai rancak malah mulai gadang. Mudah-mudahan jan lah kanai amo urang tu. Pasal kanai amo tu, banyak hasilnyo si Tam. Iyo. Pamisi lah ambo lu, Tam, ah. Mancaliak dulu lah di sawah mah kali dulu, ah. Boleh baaia dulu sawah ko, ah. Iyo. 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 Assalamualaikum, Tam. Salam.